BDOni sakao tongkosong lukurokni koksilchamung tongkosong lukurokno sikangbariya saklaye iringitlangai habanogo borokno phemlokmani koksilchamung tongkosong lukurok Manna mojangnai lukurokno Pradhanmantri Awas Yojanani bisingtwi hapangni nok riyawui phemlogui tongkha administration ni officers rok patimung Kailasahar-ni Gauranagar block Salkisa sikang Kailasahar-ni Gauranagar block bai khobjak bebak gram panchayat amchayo nok brumbrumno Pradhanmantri Awas Yojanani bisingtwi hapangni nok rwnani hinui survey khlaijak o survey o Pradhanmantri Awas Yojanani bisingtwi nok mannani mojangnai rokni nukhungo hinke waini khe survey khlaijakha aboni ulo bebak panchayat habanogo nok mannai rokni mungrem ongkhormani aro nukjakha manna mojangnai rokni hinke mung kokliya janai chuknai nok huk kaham rok rangri gonang rokno se nok rwnani hinui mung ongkhorka haini bagui bebak panchayat amchayo Gauranagar block ni sakao khadumung bangsakha khadulaijak rok sakni amchaini panchayat habanogo thangui secretary bai koklam salaika tamoni fero mung kokya angkha hinui phia secretary mungsa firok mung riwi manliya haifano panchayat secretary BDOni thani simungni bisingtwi koksilchamung rokno yaphanani kokno sakha baksa ba sakno tamoni bagui nok manya hinui BDOni thani simungni bisingtwi koksilchamung tisaka obahaino mangpli nukjakha Gauranagar block bai khobjak Gauranagar gram panchayat ni 1 number ward ni kirtan tholi kamini sijak rongjak Prashanto Sinha mungui khoroksa rangri khechukya buino frungmang se nok nukhung tuiyuli tongjamani bini nukhungo waini survey khlai paijak Gauranagar block ni bwkhaktwi phia mongrem ongkhormani ulo hinke Prashanto Sinha ni mungse kwrwi aboni ulo Prashanto Sinha Gauranagar block ni BDO Onkar Debni aro koksilchamung tisaka nok manani mochangui tongtutwi tangui nok manya hinui bini koksilchamung manmani ulo BDO simungni bisingtwi saklaikha phungni damchi tamani jorao block o bebak silai tubui fainani bagui saklaimani rwgui Prashanto Sinha phungni damchiwo bebak silai tuiye block o thangui sogoi ka hinke nukha bo simiya teibo rara lukurok obotei notice manjaktei jotono aro kuthum laijakhe asha kwbangma lukurokni bisingo lamchayano kebengui koksilchamung tisanai borokno simi khagui additional district magistrate argo saha kok saka phia chukya nukhungni borok rok nok manani mojangnai rok bai hinke BDO Onkar Deb mung safano kok salia BDO sakbai thangno borokno notice riwi iringui tlangui saknangya khuknangya khlaikai hinui sawik narikha Prashanto Sinha phungni damchini simi sarikni damtham jora nasingui tongibo Gauranagar block ni BDO Onkar Deb malailia chaya chukya tongkosong lukurok bai ereng no notice riwi iringui tlangui lachimung rwmani bagai khadumani kokno sawik narikha tongkosong lukurok মানে আমি বেঙ্গল গ্রাম পঞ্চায়েতের কীর্তনতলী গ্রামের বাসিন্দা একজন ওয়ার্ড নাম্বার 1 আমার হাউস হোল্ডের সার্ভে হয়েছে 2বার এবং গত কয়েকদিন আগে যে ফাইনাল লিস্টটা বাইরেছে এখানে দেখতেছি যে আমার নামটা মিসিং তারপরে আমি বিডিও অফিসে আইসি একটা দরখাস্ত দিছি যে এই দরখাস্তটা এখানে আছে যে এখানে দরখাস্তর সাবজেক্টটা হচ্ছে নন অ্যালটমেন্ট অফ PMOIG হাউস ওইখানে আমি কইছি যে আমার 2বার সার্ভিসে আমার তো লিস্টেরও নাম দেখলাম ব্যুরো রিপোর্ট নিউজ নাও